rɛy lɔkä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi malɛ, mal kɔn kɔn diaal mal kɛ thi̱n. Nɛ kɔn ka thi̱n mal kɛ. Ŋän bä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ ba tuɔk information wurɛ mi cɔal kɛ Mai Mike. Mai Mike kɛ nan ca history de latdɛ Baba Gattuaŋ, te history mi gɔaa mi cä liŋ wä run kä ta̱a̱ jäl. Mi lat kɛ Baba Gattuaŋ. Wur mi cɔal kɛ Mai Mike kɛ nan tekɛ ji̱ nan yuay yɛn ɛnɛ. Mi nyuthɛ jɛ kɔn kɔn i̱ dee kɔn in cɔal kɛ nyieeny kɛ naath. I̱ kɛ kɔn jur wei la wä kɛn kɛ citizen South Sudan. Kɛ kɛ la citizen tɔ wä, lakin wee kɛ wee nyieeny kɛ por nani. Ti ca citizen ni ca kɛ naak kɛn. Bä lärä mɛ bɛ wä kä gaat Mayom County. Mayom County, waŋdɛ ja kɛɛl kɛ yɛ. Nhɔk nɛy tëkdun. Especially gaat ti kɔn in ŋa̱c kɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ciek kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te cäŋ. Nhɔk nɛy tëkdun ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ gua̱a̱r kä go̱o̱r nɛy ɛ gɔaa ɣöö ci kathara min go̱o̱r kɛ wä ba la nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ bɛ ben ɛ kui̱ yɛnɛ. Wur mi cɔal kɛ Mai Mike kɛ nan nɛn yɛnɛ wɛɛk kɛ rɛw. Ala dee yɛ dan ɛ ca tɔ̱ Unity State. Cɛ te rɛy Jubɛ. Kä cɛ bee kɛ Uganda. Ala Unity State ca dee dee ca tɔ̱ wala dee ya la Torbor ni. Mun nɔ mi nɛn yɛn a yuay jiaydɛ, cɛ yuay ni jiaydɛ kɛ buɔ̱m mi jiay kä South Sudan, te jɔkdɛ kɛ buɔ̱m Torbor ni. A jɔkdɛ tɛ kɛ buɔ̱m Torbor ni. Ɛn tämɛ ŋän ɛ cɔal kɛn a bä dhaatu ɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ läri. Kuayɛ mi tɛkɛ mi la new information mi ci ben nhial. Al mɛ bä continue kɛnɛ mɛ yɔɔ bä lɛ wä luny jɔw. Mi bi pay ben raar kä muktab. Jɛn buɔ̱mɛ nan a yuayɛ ji̱ kɛ jɛ kuayɛ lɛ jiɔ yɛn i̱ ti kɔn te piny cieŋ ɛn ɣöö yɛn. Mi la bɛc ɛlɔ̱ŋ kä la to̱l kɔn kɔn nuɔ̱rɛ duŋ gan. La to̱l ɛ kɔn kɔn nɛy ti kɔn bäŋ ni kɛn kɛ nya̱a̱ pa̱nyɛ lɛ ɣöö la go̱r ni jɛ ba kɔn nya̱a̱ kä nya̱a̱ du ji̱ ram la gua̱n tɛɛru. Mi cɛ nän puɔ̱nydu la guic yɛ thimɛ cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ji̱n ci thuɔ̱k kɛ mi ci pi̱eth. Kä thilɛ mi bi bɛy ala bɛydu bɛy tekä kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ do̱ru a gatdu. Mi ci gat näk kɛnɛ ciek ci dhɔru cɛ tööl. Kä jɛn gua̱a̱th ɛnɛn ci ɛn mi cɛ wi̱cdɛ cɛ luɔc thi̱n ɛ ɣöö jɛn la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba kɔn wä näk gan kɔn kɛnɛ män kɔn. Yɛ lar ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ko̱r ëëdan ɛ pay tɛɛr ɛ lɔɔkä min ci nɛ kɔr in kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca go̱r wä bi gaat thur raar waŋ köör. Nɛ kɔn min bit kɛ kɛc ka̱n kä jo̱o̱c. Go̱r kɛn wä bi gaat bikɛ thur raar waŋ köör ko̱r nɛy tin kɔn ɛ ja̱a̱l kɛ naath ɔ kɛn la pal kɛ gua̱a̱n te ko̱r. Ma la yɛn ka nɛn la liak kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱n la yɛn ka nɛn thi̱n ɔ. La pal kɛ gua̱a̱n te ko̱r ba na kul wä dhɔ̱ŋ gua̱a̱n te gaat. Kɛ wä kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ gaat dhuaar ŋa̱c kɛ ni jɛ wä gɔ̱ŋ tin kɔn dee gaat te thi̱n ɔ wi̱ni. Mäni mɛ ci nɛ kɔn ji̱n wä kɛn ba rɔ kɔat gua̱diɛn ca rɔ kɔat thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö dee kɛ wä bi gaat thur raar gua̱a̱n ɛn a te naath tekɛ thi̱n. Ɛ ɣöö ca capdan ca wä jek kɛ gaat mëëdan. Ɛn lia̱a̱ ɛ liŋ yɛn ɛ ci di̱t ɔ kä counties kɔn tin kɔn in cal kɛ county da̱ŋ rɛw ti te raar kɛ Akobo West. Di̱t ɛ kä män kɛnɛ gaat. Cikɛ dee ni ko̱o̱r kä cikɛ ŋuɛni. Kɛ ɣöö kɛn la ka jiɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛn kualɛ guiy ni jɛ ɣöö te gaat tekɛ thi̱n bikɛ jiɛɛn kɛ jɔk nath. Gua̱a̱th ku naath ɛ wee riŋkɛ kɛ gua̱a̱ŋ guɛckɛ kɛn ku target in thi̱n ɛ ɣöö kɛn dee kɛ ku lɔ̱ɔ̱p in thi̱n. Kɛn pa̱nykiɛn ba jɔk naath ku lɛ lɔ̱ɔ̱k gua̱l kɛ kɛn jɛn capɛ ca jiɛn tɛɛr kɛn ko̱r. Ka̱n naath mɛ i̱ peth ɛ kɛn inɛ. Kɛn ŋa mɛ nyieeny kɛn ɛ kɔn. Ɛn ɛ jɛn ɛ la jiön ɛ yɛ ɣöö jɛn ka̱n ɛ kɔn ka̱n kɛ juɔc kɛ ɣöö naath la gua̱n wä ci yar ɛ peth. Mun ni ɣöö nɔmɔ ɛ jɛn go̱r kɛ ba la̱t tämɛ kä Mayɔm. Ɛ ɣöö kɛn cap ɛnɛn la̱t kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba nhiamdun ba moc kɛ naath ti bia kɛ nɛn. But pek in di̱t ni jɛn kɛɛliw wee jɔɔdun gua̱a̱n ca ŋäc ɣöö ca bia gaat bia kɛ naŋ thi̱n. Ŋän min go̱r ɛ ɣöö ba la̱r yɛ advice den ɛmɛ a wäkä yɛn ɛ ti kɔn te kä Unity State. Kɔn mɛ tëk kɔn ɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛmani ɛn kɛn ja̱a̱ŋ te kɔn kɛ differences kam ni kɔn. La tëk ɛ ti tëk ɛ kɔn ciëën ni kɔn kä ni ti la neighbors. Thilɛ gaat ciëën ni gaat ciek di cɔal i̱ ciek te ya cɔt i̱ ciek kɛl ni raan kɛnɛ däman la tekɛ rik. Lakin mi ci riɛw mi di̱i̱t mi bee kɛ kui̱ gɔal mi cɛ ben la päl yɛn ikun kɛ ɣöö yɛn cieŋ ciek. Bia wä kä mi nan a tekɛ yɛ. Yɛn nɛy da̱ŋ bärɔw dɔ kɔn a te kui̱ kɛɛl kui̱ yiëër gua̱a̱th ɛmɔ kɛ yɛn cieŋ ciek yɛn diaal. Cieŋ tëëkɛ mi te kamdun yɛn raan. A cieŋ tëëkɛ mi te kamdun yɛn raan. Ci raan ɛ dee nä. A bɛ näk mi ciek ɛnan anä kɛ ji̱ juɔ̱r cɛ dee cop thi̱n. Kä mi ci riɛkdu cɛ ben ɛn walɛ kä ti̱i̱ kɛ riɛk kɛ juɔ̱r. Dee mi tekɛ raan dee riɛk päl. Kɔn pal nɛ differences ti te kam ni kɔn. Guɛy nɛ ni riɛk ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ɛ kɔn ɛ wur jäŋ ɛ kɛ wur jäŋ cɛ rɔɔdɛ cɛ rialikä cɛ plan. Long ago gua̱a̱th ɛ dan ɛ ku kɔn lɛ ŋa̱cni wä kɛ kɔn i̱ kɛ kɔn South Sudanese. Kɛ kɔn Jinubin canɛ kumɛ dan canɛ ku jiɛ ni mëë ca ŋa̱c ɛ wä cɛ thia̱k wä banɛ kumɛ dan banɛ jiɛ ca plan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä min ca plan ɛ wä ba do̱r mi cɔal kɛ Nuäär mi kula do̱r nan ŋäc jɛ wä mi lo̱ŋ ja̱ŋ mi ri̱t thok jäŋä. Ca plan ɛ kɛn ɛ wä ba thuk. Ɛ ɣän yɛn yɛn ɛ kɔn ɛ te kui̱ yiëër. Kui̱ nan ɛ guic yɛn ɛ ciɛ dee gaat dee kɛ mal thi̱n ɛ cäŋ ɛ ni ɛ South area do̱ŋ ɛ gaat thi̱n. Yɛn ɛ kɔn ɛ te kä Mayɔm ciɛ kɛ yɛn män liɛŋ ɛ jɔw da̱k gɔaa. Ala wuni mi tekɛ ko̱o̱r te wi̱c yɛn tɛ ko̱o̱r cia bä guic ni wä jɛn ba yɛ luäŋ kɛ mi ba yɛ gaŋ ɛ wuni. A ba gaat ba kä gaŋ nɔmɔ la dun yɛn män. Ka yɛ raar kɛ gaat. Ciɛ dual kä ji̱ mi leny i̱ yiëë gaan ciɛ dual kä ji̱ a jɛn buɔ̱m ɛnan a bi kulɛ buɔ̱m kɛ gaat kɛ cɔw kɔn. Ala ciek mi te cɔw dee tɛ ko̱o̱r la tɛkɛ pɛl. Ni ɛn dee gua̱a̱r te kɔn ala ciek ka tɔ̱ cɛ kɔn la mɔc ni thok gatdä la kɔn la mɔc ni thok wurä kɛ wä jɛn bɛ enemy bɛ kulɛ gam. Ka mɛ nan a ci wut cäät a ciɛ cuŋ bɛ yɛ kulɛ moc kɛ käth kä yɛn gat kä wä ji̱n bi kulɛ ja̱l. Yɛn män diaal kɔn te däär cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ tɛ mi di̱i̱t mi a benä. Tɛ mi di̱i̱t mi a benä kä jɛn puɔ̱nydɛ mi wä yɛn wä kui̱läni ba wuni thut te dee dun. Bia kui̱ ɛmɛ kui̱ ɛ bɛ cɔɔrɛ. Kui̱ ɛ dee ŋuan ɛmääthɔ. Ma dee ja̱ŋ jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kui̱ mi derɛ wä kui̱ mi nanɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ däär cieŋ. Mi thilɛ kɔn bɔɔdan ni kɛ ja̱a̱ŋ. Dee yɛn wëë kɛ ben ala ɣöö jɛn pua̱nykiɛn dee yɛn gaat dee yɛn kɛ nööŋ thi̱n. Yɛn män kɔn te cäŋ ciɛ te kui̱ cieŋ kui̱ thar cieŋ kä Unity State. La gua̱a̱th ɛn den ca wut yɛn ca luɔc thi̱n tämɛ Unity State. Ca wut yɛn ca luɔc kä Unity State kä jɛn riɛŋ te kä Unity State bɛ di̱t. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö dhɔr ca go̱l ɛ pi̱u. Lakin kamɛ lɛɛr ɛmɔ ŋot kɛ la ɣöö kɛn gaŋ ni kɛn kɛ Mayɔm. A Mayɔm ja gaŋ ɛn a gaat Mayɔm te kɔn ca yio̱w ca ti ca kumɛ thany kɛɛl kɛ kɛ. Kamɛ lɛɛr a gaŋ kɛn jɛ mɔ yɛn i̱ ti kɔn thiee kɛ däär ɛmɔ. Wayɛ rɔ̱dun. Wayɛ rɔ̱dun kɛ nɔŋ a gaat gua̱a̱th ɛnɛn a di bi gaat bikɛ bä tek thi̱n. Gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ different kɛn mi tekɛ kɛ differences kam ni kiɛn kɛn ɛ däman a kam ni kɛn ɛ däman ni ɛn ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ. Mi la kɔn ka moc kɛ Unity kɛ jɛ ciöt mi cɔal i̱ jiääŋ. Mi canɛ lar i̱ nyieny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ba rɔ̱diɛn wä mat la mat kɛ rɔ̱diɛn. Kä kɛn tekɛ ti di̱t ti la̱ny kɛ ni nyin kɔn kɔn thilɛ kɔn tɛ̈rä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ani ɣöö jɛn cɛ kɔn cakɛ kɔn ɛ ti la ji̱ köör advice ni nɛmɛ wɛɛ kä yɛn män. Ɛ ɣöö cuarɛ gaar cuarɛ kɛ päl ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ria̱a̱t te dee wuni kä cuarɛ wuni näk. Ma muɔyɛ wuni kɛ space kɛ gaat. Tiey rɔ̱dun. Wuɔyɛ rɔ̱dun bia gua̱a̱th mi dee gaat dee yɛn mi cia dee liŋ anan dee yɛ rɔ bar a derɛ cop gua̱a̱r dee diɛn kɛ gaat. Puɔ̱t ɛ gaat kɛ ɣöö riɛkdan ɛ gat kä jɛn gua̱a̱th cɛ wi̱cɛ cɛ luɔc thi̱n. Future dan kɛ gaat kɔn. A jɛn do̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi la min cɔl kɛ do̱r ɛ gat kɔn ɛ ci reality tämɛ canɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɔn canɛ dap already te kɔn kɛ kɛn gaat kɔn kɔn. Lakin kɛn i̱ ti gɔw ti kɔn ba kɔn nyɔk kɛ nööŋ ti gɔw nhiam run kɛ gaat kɔn. Kä jɛn do̱ran in new. A jɛn new generation dan in bi kɔn nyɔk kɛ mi ba ɣɔk kɛ kɔn muɔlä. A jɛn kuɛ target ilɛ la thi̱n kɔ jɛn bɛ kɛ thuk. So ruac mɛ kamɛ jɛ män ni kɔn i̱ cɔal kɛ man i̱ dapä kä Unity State. Ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn te piny cieŋ mɔ yɛ wuni kɛ space. A jɛn capä na lat kɛ kɛn tämɛ kɛn bikɛ wäk a tɔr bo̱o̱rä. Ci wäk kɛ cikɛ wee kɛ dee South Sudan, thilɛ dee South Sudan. Mi nanɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ. Ala ɣöö Pul Jaŋ tämɛ ba la piny ala war ciokä. Ram mi bi te buɔ̱m kä bi te nhial tämɛ a may maik. Ɛ jɛ ram mi nanɛ bi nhial Pul Jaŋ bɛ la war ciokä. Yi kuɛ jɛ lo̱k kä mɛk ɔ jɛ ba jiö nök ji̱ Unity State wee wä lo̱k. Ba yuɔr thɔŋ ɔ kɛnɛ riɛw bi̱em tɔp canɛ bi tekɛ ni̱n ka̱n kä woc. A kɛn plan kiɛn kɔn tekɛ kɛ. So jɔw mɛ jɛn ɛn a lar a yɛ yɛn caap tin kɔn te piny ɛn ɣöö jɛn ba tuɔk kä Mayɔm duŋdɛ ɣöö jɛn bɛ wek kɛ wä nhiam. Kä target yɛn ɛlɔ̱ŋ go̱r kɛn gua̱th te gaat thi̱n. Kä nɛmɛ jɛn a moc dhɔran kɛ biɛt rɛy lɔ̱kä mi nɛn yɛn ɛn tämɛ ɛn jäl kɛnɛ lar kɛnɛ i̱ ci do̱th ni Akobo. Ala ɣöö dho̱r diaal kɔn in te rɛy lɔ̱kä cikɛ dan. Ci ɣöö ci dhɔran i̱ cɛ dan. Ɛ ɣöö mëëdan ca liep kɛɛl kɛ gaat. Ca liep kɛɛl kɛ gaat. Mëë ci dee ni jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gaat ba kɛ thuu. Ci na ro̱diɛn guɛny ca gaat ca kɛ jɔl kɛ naŋ raar. Naŋ kɛ ni gaat raar. Guɛc kɛ ni gaat kä piël köör. Kä jɛn ɛ ci riɛk ciɛ nöŋ te mi ca dhɔran cua̱k ɛ jɛ ɣɛ duŋ gan. Cuarɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State cäŋ ni min ca däk ni wän kɛ Unity State ca däk ni wän. Thilɛ mi te thi̱n. Lakin dho̱r kɛl kɛɛl kɔn ciek kɛ tha̱a̱ŋ counties ti kɔ̱kiɛn kɔn. A rɔ ca lɛ ma̱r rɛkdɛ mi ca wä pi̱w. Nɛmɛ ɛ com dämɛ wä kä yɛ yɛn ji̱ kuɛ yiër diaal ɛ wä bia te jänä. May maik wɛɛkɛ tuköör. Wɛ la̱t ni jɛn ɔ a wa te ɣɔw kɛ mal jɛn ɛ jɛn tuk köör kä kɛ. Tuɔɔkɛ ni ko̱r kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Nɔmɔ ruacdan ɛ ba la̱r yɛ kɛ tin kɔn ɛ ca la̱t ɛ kɛn dee idun ɛ ca tɔ̱ɔ̱k yɛ kɛ to̱r boroni. Kä kɛn bikɛ cop kä Yɛthun. Bikɛ wä kä yɛ. Whether kua thuɔ̱c ciek ɛ kac cuarɛ jɛ liep kɛɛl. Jalɛ gööli. Bä ben kä ruacdan ɛ ca la̱t ɛ kɛn ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn. Ci kɛn warɛga gɔ̱r ala ɣöö ca kɔn ka̱m 72 hours, ala 3 days. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Köpɛ ca la̱r yɛ cäŋ ëëdan ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ci di̱t a ɣöö bikɛ cop kä Köpɛ. Lakin go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba Köpɛ ba ya̱r ɛ kɛn kɛ nhial. Go̱rkɛ jɛ ba Köpɛ ba ya̱r ɛ kɛn ba waŋ. Kɛ ɣöö la̱rkɛ ni yäär. Min bä kulɛ la̱r yɛ jɛ nɛn. Ala nɛy ti kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn ala caap. Amäni nɛy diaal kɔn te dho̱ri. A jɛn kumɛ dan mi jäl kɛ kɔn kɛɛl. Cikɛ yiëë kumɛ kä kɔn kɛ ɣöö kɛn. Tɛ ruac mi ca lat ɛ kɛn kä warɛgakdiɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi la cap kä go̱o̱ri jɛ bi tiek. Man rɔɔdu gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te kumɛ thi̱n. Kumɛ mi diɛn. Ɛ kumɛ diɛn man a rɔ thi̱n ɛ ciɛ mari lul. Lul. Lul yɛn ɛ gar guur ɛnan ɛ cɛ mi te nyin kɛ jɔɔdɛ mi yɔal i̱ puɔl naŋ. Kɔn cakɛ duth li̱th. Especially kɔn Lɔw ci nɛ duth li̱th. Mi ci wi̱c ruëë kɛ Lɔw kɛ ɣöö ji̱n ci nyin ja̱a̱n ɛ wä cam kɔ cɔal i̱ a lul. A lul. Mi ci wi̱c wä ruëë kɛ Lɔw. Ni cäŋ ɛ cia nɛy tuɔ̱k kɛ näk. Ɛ cia kä waŋ in dho̱r kɛ ti kɔn ci nɛy duth li̱th. Thilɛ lia̱a̱ mi ba nɛy threat kɛ jɛ today yɛ la ɣöö bi nɛy panic. No. A bäni yɛn kɛ ma jäl yɛn ɛmɔ. Warɛgaknikun kɔn gɔ̱r yɛn ɛ gar guun ti nyin kɛ jɔɔdɛ. Kɛ ji̱n mi cɛ tuey kɛ cien. Gar nyaadiɛt. Lul. Gar gua̱a̱r ji̱ lar nɛmɛ. Thilɛ lia̱a̱ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ lia̱a̱ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Kä thilɛ kumɛ, ɛn kumɛ da jɛ nɔmɔ jɛ nɔ a ɣöö. Ci nɛy dual kɛ yɛ. 72 hours ti kɔn i̱ ciɛ lat ɛ lat mi go̱o̱ri yɛ. Aŋa ku yɛn ɛ ka̱m ɛ ɣɔw käm yɛn i̱ jɛ ji̱ kuec cam ɣɔaa. Käm yɛn i̱ ji̱ kuec cam ɣɔaa. Ŋäni kɛ kɛn. Cu kɔn caap ci yɛn wä nɛy rɔ mat wä nɛy rɔ mat ŋa. Ki̱ni kɛ ŋa̱c tämɛ ɣöö ka nak kɛn rɛy lɔɔkä. Kɛn di̱t diaal ɛ kɔn ɛ ci duɔth ciëëni mi yɛn kumɛ mi thuɔ̱k. Di̱t diaal ɛ duɔth ciëëni ka ni ciɛ kɛn ŋut yɛn kɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ti kuɛɛr ɛ la wä rɛɛk kɛ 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 ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wä ji̱n a wä riet gua̱a̱th mi ɛ benä. Bia rɔ wä rɛɛk kɛ kɛ kä bia kɛ wä nyɔk näk cië mëë cia nɛy tëë kɔn nɛy a käp ɛ ɣa̱c ɣöö cu yɛn kɛ wä näk kä Walgak. Nɛɛkun la ma buthnikun tëë kɔn nɛy a käp ɛ ɣa̱c ɣöö kɛ Pajut kɛn diaal cuɛ kä päl. Ca kɛ luɔth kɛ ji̱ South Sudan ka̱n kä näk. Mëë cia kɛ bɛ jek kä thiec jiɛn cu yɛn kɛ bɛ näk ca bia wee ci ɣa̱c ɣöö na näk. A jɛn lät yɛn ɛ ca diaal kɔn ŋäcnɛ ɣöö kɛn diaal kɛ ma buthni. Gua̱a̱th wiaa ŋäc cɛ tiɛth kɛ yɛn diaal bia kɛ yuɔ ba̱r bia kɛ näk jɛn go̱o̱r yɛn ɛ moc. A ji̱n kɛ kɔn dua̱a̱r den ɛ wä lɔ wä nɛ cɛ rɔ̱ dɔ̱ wä nɛ rɔ̱ la̱th te dee ya̱ŋni. Ɛŋu ciɛ naŋ ni kuäärun in li̱w kä ŋa̱t kä ma kä India gat nyaadiɛt wä yɛn la ni gueeni yɛn gat guur in yɛn kɛ cɛ ji̱th kɛ guɛɛr jɔɔdɛ lɛt inan. Ca liŋ wä run a baba gat tuaŋ wa tɛkɛ duniɛn mi la guɔl kɛ kɛn kɛn mac mac kɛ jɛn a ci wecɛ rɛy lɔɔk kä ciɛ mac lo̱w na ba lɛ mention tɛ. Cik baba gat tuaŋ tɛ message mi gɔaa mi lat wä run ta jɛn lat a yɛn i̱ cam ilɔ̱ŋ. Jiɔni ji̱ lul ɛ ɣöö ci nɛy ku pani kɛ ji̱. Päl ɣöö ci cuɔ̱ŋ cɛ ji̱ ruet kɛ cien. No, ci nɛy dual kɛ ji̱ gat nyaadiɛt. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ ɣɛ dan ɛ cia näk nɛ na cäŋ ɛ rɛy lɔɔkä. Akobo West. A jɛn i̱ cia ji̱ kɛ cia kɛ thuk. Kɛn di̱t kɔn diaal, di̱t cieŋ guuri diaal, ca kɛ thuk kɛn ciɛ muɔɔr ni ja̱a̱ŋ. A lul. Cia lar mi nɛ wä ro̱l buny, thilɛ mec kɛlɛ. Ro̱l buny kɛn ɛ Akobo cikɛ nan. Mi nɛ rɔ wä ɣɔaa thi̱n. Ŋäni wiakɛ. Wia bä wä kä kɛ caap kä ŋäni kä kä Akobo. Thil ram bä dual yɛn i̱ diaal kɔn tin ci ruac bath ni kä media ca na jiö puɔn naŋ kɛn lul. La kamä kɛn a 72 hours kiɛn. Sin wen ti ca kɔn kulɛ threat kɛn kɛ warɛgakni kä ŋuɔn a bä. Kän kɛn min te thaar yɛn i̱ thuk ba wä tuuni jɛn i̱ däärɛ. Ɛ ciɛ mari. Ɛŋɔ ina ku da̱k ni. Ɔ ŋän ɛmɛ ka̱n pani kɛ warɛgakdu kä mäni kɔn bä kɔn lɔw kän ɛ pani kɛ warɛgakdu lul. Yɛn ɛ gar guur. A lul yɛn ɛ gar guur kän ɛ pani kɛ warɛgakdu. An thil ram mi lath rɔ lɔkä mi nan. Ca liŋ ɛ warɛgakdu ca nɛn ɛ nɛy diaal bat thil ram bi jiɛɛn. Thil ram bi jiɛɛn kä biɛl kɛy. Mi go̱o̱r yɛn näkdiɛn bia kä bɛ näk kɛ ŋa̱a̱ diaal ɛ kɔn ɛ ci wä thi̱n thilɛ mec käl. Bia naakɛ. Thilɛ liam ɛ leny lia̱a̱ nan ɛ cia to̱o̱. Ɛ la ni̱nkun cikɛ kuɛ̈ɛ̈. Nin kun cikɛ kuɛ so ŋän cɛ bi nöp a bä ji̱ piɛny jiɔ ti ŋuɔ̱t di nɔ thim bä lar jiɔ ni ji̱ duɔl wä kän nɛy panic. Ɣän gaat bo̱r cäär mi mëë cia tuɔɔk ɣöö cia kä näk kɛ nɛy tëë kɔn nɛy cia näk. Gat gua̱a̱r thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Kulɛ gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö bia nɛy tim. Jɛn ɛ jɛn guur dɔɔni puɔl naŋ ciɛ ku luɔm. A thokdä cä lɛ moc Kuoth Nhial la gäär thokdä. Cä gɔaa. So jɛn nan lar yɛn ɛmɔ dun dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom. Ami very important wi̱c jun te cuŋä yɛn gaat Mayom. Gaat Mayom wi̱c jun a te cuŋä wec gua̱a̱r. Kä yɛn män te kɔn cɔal kɛ män. Män cuarɛ gaat jakä bakɛ na. Wä yɛ gaat. Ɛ jɛn bi wun ko̱r luäŋä. Ɛ jɛn bi wun ko̱r luäŋä. Wi̱i̱ kɛ kä TikTok everywhere wi̱i̱ kɛ thi̱n. Ayo ca nɛy thuk ka bi̱em nɔm, ca nɛy thuk ka bi̱em nɔm. Ala ɣöö nɛy tëë kɔn tëë na̱kɛ. Nɛy tëë kɔn tëë na̱kɛ. Tëë na̱kɛ ni kä Nasir. Tëë ca bä ni dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ti ca bi nyɔk kɛ näk rɛy lɔɔkä. Ti nak kɛ cieŋ ɛ kä a yöt ɛ jiäknɛ. Thilɛ mi thilɛ kɛ bɛ riɛn ɛ la wä kɛn cikɛ naaw kɛ tuɔy tuɔyni. Wä di̱ni du a biɛm nɔmɛ nak kɛ nɛy di jɛ naan diɔk kɛ rɔ cua wek kɛ nɛy di kur. Nɛy di jɛ naan diɔk ciɛ ma nɛy di tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Nɛy di jɛ naan diɔk kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca wä nä kɔn gaari cikɛ wä pir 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 cikɛ wä cua wä go̱r gua̱a̱n te kuäär yɛn thi̱n. Kuäär ɛ danɛ nä gaat ɛ jiäk. Kuɔ jɛ ram ɛ danɛ wä gaat nä. Cua wä ŋot mɛ ca ŋot kɛn wuraani kɛn i̱ jɛ nan diɔk kärɔ kɛ kɛn ɛ ca report ɛ ja̱a̱ŋ kɛn ɛ ti kur. Duŋ mi ci nɛ kulɛ näk kɛn kur ɛ kɔn ɛ cia gɔr dee yɛn ɛ lɛ ciɛŋ ɛ ja̱a̱ni ciɛ kɛn yɛn wä nɛ loc ni kɛ kar kɛ ciɛ kɛn ɛ loc ni kɛ Katum dee yɛn loc Katum. Katum ɛ path kɛ jɛ thi̱n kɛ duŋ meth. Cikɛ wiee ɛ bɛ ɛ kä TikTok, TikTok ci da̱k ni jɛ la na ni jɛ la na ni nɛn diɛn ni nɛ ciɛ ma. Ŋu yi TikTok, TikTok cɛ tɛm man ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wiee man a biɛm nɔm, a biɛm nɔm a ci riak. Kä thilɛ mɛ yani lɛl a gaan Mayom. Nɛnɛ jɛ mac gɛ nani la muɔnyɛ ji̱ jɛ. Revenge duun bia lat ba nyɔni yɛ, ba nyɔni yɛ kɛ buth. Ŋän cɛ bi ruac kɛ duun tot kɛ wä nani ca lat kä ŋa̱t kä propaganda ni ti diaal kɔn lat kɛ cɛ bi ruac thi̱n nɛy di jɛ nan diɔk kärɔ gurä. Kɛn a nyama luɔth ni kay. Luɔth ni kay nya naat. La guɛy jɛ puc wä kɛ nɛy dan diɔk. Guɛy jɛ kɛ three people. Thank you AI. Thank you AI. Luɔth ni kay kɛ nɛy dan diɔk kärɔ. A jɛn kuäär kɛnɛ wurath ni kɛ da rɛw. Kɛ kɛnɛ ca wä lɛl ɣɔn ni thumɛ ni gan Mayom mi ca kɛ yir kɛ jath agɔa. Jɛn den a yop wiek a jɛ da̱ŋ ni kɛn ciɛ ma boy ri a di ja̱a̱k thia̱a̱ ti mi̱eth. Warɛgak nan ca gɔ̱r a tit kɛ wä tekɛ gɔɔ gal ilo̱o̱ jɛ bɛ ma ŋa̱t kä bɛ Mayom dee lo̱w in ɛ kay. Ɛ kay ti kɔn ɛ kay ni social media. Tin ba lat thi̱n ɛ kay. Kɔ cɛ dee lo̱ tha̱a̱nyɛ kɛ kɔ mi cɛ lo̱ tha̱a̱nyɛ jɛ dee woy. Kä woydɛ derɛ luaak guil derɛ wä bi luaak ɣɔc. So ruac mɔ lar ni jɛ yɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ general, malɛ, malɛ auntie. Mal mi gɔaa ci nɛr kɛ malɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar jiɔni lul nya diɛt ɛ ɣöö kän ɛ pani kɛ warɛgakdun cia gɔ̱r yɛn ɛ guur dɔɔni puɔl naŋ. I̱ 72 hours or 76, 78 hours ci nɛy ku ruac, ci nɛy ruac ni thi̱n. All right, tëëkɛ communication mëë lat kɛn wanɛ mɛ ji̱ muktabadan. A rɔɔdɛ gaak a raar. Ba rɔɔdɛ gaak a raar mi wee wa mi go̱o̱r liɛŋ yɔ bä luny.